I'm not starting a new party on my own, but I'm joining others that are already having these conversations, but haven't had the courage to stand and say, "You know what, the time has come for us to do it. The time is now." Vho Lindiwe Mazibuko, Vho Mmusi Maimane, Vho Herman Mashaba, Vho Phumzile Van Damme, Vho Bongani Baloyi, Vho Mbali Ntuli vha engedzwa nga Vho Makashule Gana. Vhoṱhe vho fhambana na ḽihoro ḽianedzi ḽone ḽa tshiofisi kha ḽino shango. Miṅwahani miraru yo fhiraho, Vho Gana vha vha tshi kha mbambe ya u lwela tshidulo tsha u vha murangaphanḓa wa ḽihoro iḽi ḽa DA vha tshi khou pikisana na Vho John Steenhuisen. Musi zwi tshi tevhela mbudziso dza uri vha ḓo sala naa murahu vhaṅwe vharangaphanḓa vha vharema vhe vha fhambana nazwo, Vho Gana nga itsho tshifhinga vho amba uri a vha nga ḓo ṱuwa kha ḽihoro iḽo. Fhedzi zwino nga murahu ha u mangadza vhathu nga u ḓirula mushumo, vha ri a vha vhuyi vha ḓisola. After 20 years, I live with no regrets, with a clear mind, with a commitment to build a better South Africa than the one that one inherited. Naho vho bva kha iḽi ḽihoro ḽa Democratic Alliance, Vho Gana vha ri midzi yavho i ḓo ḓi dzulela u ṱoka kha poḽotiki ya Afrika Tshipembe. Malugana na vhumatshelo havho, Vho Gana vha ri vha khou ṱoḓana na haya huswa siani ḽa poḽotiki hune ha ḓo thusa u vhumba mvelele ntswa ya poḽotiki. Kha miraḓo ine vha khou i sia kha heḽi ḽihoro, Vho Gana vho vha ṱuṱuwedza uri vha dzulele u ḓiṋekedzela u shumela shango. Vha saukanye vha ri u dzulela u ḓirula mushumo wa vharangaphanḓa vha vharema kha ḽihoro ḽa DA zwi fanela u lavheleswa nga iṱo ḽa poḽotiki ya ḽihoro iḽo. Since the party had secured diversity as a key pillar of its policy offering in the conference in which Mmusi Maimane was elected, there would be loss of support by some conservative supporter bases within the party. And my warning in the article was that this would be something that the party would need to remain resilient in if it remained committed to the path of becoming broad church so that it could march into a governing party in various parts of the country. Obviously, the strategic repositioning that was done chose the narrow path of securing the base that the party had. Vha ḽihoro ḽa DA a vho ngo ṱavhanya vho wana uri vha bve mulomo malugana na fhungo iḽi phanḓa musi ḽi tshi vhigiwa nga haḽo.